Nk'uko twabivuze na n'umushikiranganji yabishikirije, amadosiye ndamusigiye nova aho atangurane zirimo, kuko nakazi twakora tuvuge twese dushize hamwe. Kandi nk'uko yabishikirije, umushikiranganji si mushasha muri kano kazi, kuko twari dusanzwe dukorana. Rero nta ngorane novuga zirimo, kuko amadosiye twamuhaye ni amadosiye asanzwe amaze gutera intambwe ishimishije. Iyo twese dusanzwe tuzi n'ijanye no gukuraho ubusumbasumbane bw'imishahara mu bakozi ba leta. Nk'uko nari nabivuze rero, ku bagengwa n'amategeko agenga abakozi ba leta, statut général des fonctionnaires, ibintu vyarateye intambwe ishimishije, kuko kuri ijya politike nshasha y'imishahara ibanza gukora ku bakozi bagengwa n'itegeko riraba abakozi ba leta bahembwa na turavye statut général des fonctionnaires. Ivyo navyo vyarateye intambwe, kuko hariho amategeko mperekeza, hariho n'itegeko rijanye no kongera kurekura kujya gutera imbere mu kazi, déblocage administratif. Ivyo navyo vyarabaye, kandi abakozi bagengwa na statut général des fonctionnaires barabonye yuko ukwezi guheze, itariki 8 z'uku kwezi, hariho iciyongereye. Ivyo ni ibintu vyiza vyo gushima. Nkuko nabivuze rero, turashima cyane n'umugwi ubikora ku munsi ku munsi, kuko si akazi koroshe. Kuberekeye ikibazo mwagumye mubaza umushikiranganji vyerekeye abandi bagengwa n'ayandi mategeko batagengwa na statut général des fonctionnaires, twarateguye urwandiko rwerekana nabo ingene boshira mu ngiro iyi politike nshasha yo gukuraho ubusumbasumbane mu kazi. Urwandiko rero rwaraciye mu nama shikiranganji, ruremezwa, baca basaba yuko ruzosohoka nk'itegeko rya nyakubahwa umushikiranganji wa mbere, hanyuma ibisata vya leta vyose bitagengwa n'iri tegeko rigenga abakozi ba leta, statut général des fonctionnaires, baheze babone intumbero bazofata kugira ngo bashire mu ngiro iyi politike y'imishahara nshasha, kugira ngo ubusumbasumbane naho nyene buveho. Ivyo rero kandi bara leta yaremeje ko hazoja n'umugwi ku rwego rw'igihugu uzofashanya n'umugwi ngaho mu bushikiranganji, kugira ngo aba basanzwe ari abahinga mu vyerekeye imishahara bagenda batera agacumu k'ubumwe. Rero ibintu bimeze neza nk'uko umushikiranganji yankoreye mu ngata yabivuze. Igihambaye no kubana yadukora, kandi nta nkeka yuko ejo ari heza. Ico nsaba gusa abakozi ba leta abo ari bo bose ni uko bo kwitabira gukora ibikorwa, kuko n'ubwo busumbasumbane buzova hari uko tugize umwimbu ushimishije. Ico nico nohereza.